Nú komið að vídjói sem allir hafa beðið eftir. Allir skólinn, öll þjóðin hafa beðið eftir. Og þetta atriði eftir eftirtalda meistara. Erni Bjarnason, Anton Óli Richter, Elías Björgvin Sigurðsson, Óðinn Þór Ríkarsson, Óskar Jónsson, Geirlaugur Árni Kristjánsson, Víkingur Angantýsson, Hlynur Þór Guðmundsson, Jóhann Steinar Sigurðsson og Bjarni Finnbogason. Ásamt King Ragga Bjarna og aldrei vita nema Jóhanna Sig dettin og það fá sér snúning. Aldrei vita. Geti ekki lofaði? Gæti gerst. En slakið á, gjöðu svo vel. Við erum Smáraskóli, erum mættir hér á ásáttíð. Við rúlum eins og kóngar og 2-0-1 er okkar place. Ef það stemning segðu ó já, ó já. Segðu ó já, ó já. Segðu ó já, ó já. Ásáttíð, ásáttíð, ásáttíð. Ásáttið, ásáttið, ásáttið. Það er klart það! Elsku þennan skóla, flippa skólastjóra. Bruna slang í glugga, er Jói heima að brugga. Blautur pappír geira. Ekki láta kennar hann að heyra. Losi fanga glefa blinir, hættir ekki að slefa. Kappi hættir ekki að drekka, hann er fullur. Hverjir eru að spila, það er fucking eina. Þetta er ekkert basl, en Indigo er drast. Hér eru bara kóngar, enga drottningar. Allir mega að koma. Svartu, hvítu, stór eða smá. Í þeba er að ofan hjarta mitt, líf og sál. Ef það er stemming, segðu ó já. Ó já. Segðu ó já. Ó já. Já, segðu ó já. Ó já. Ásáttíð, ásáttíð, ásáttíð. Ásáttíð, ásáttíð, ásáttíð. Erum við klappa? Þetta er ást fyrir ykkur, ást fyrir vandræðum, ást fyrir skólanum, kennurunum líka. Ást fyrir læginu, það þarf bara að ríma. Heið þetta máni, sofandi í tíma. Anon kesti bílin, ástöðurinn. Símon er að tapa sér, dröð með platan. Allir er í röð, að kaupa sér snúða. Fokkaðu þér burt, þetta er ekki fyrir lúða. Já, þeba, já, krakkar, það er stemming í dag, já. Nema. Allt skoðin ég feilaði.